Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sebagai hamba Allah yang beriman kepada Sang Khaliknya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Zat yang laisa kamitslihi syai'un, Dia yang menciptakan tiang pelungguh pelinggih, yang menciptakan bumi dan langit dan semua isinya, dan menciptakan timur dan barat, udara, selatan dan utara, bawah dan atas. Semuanya Dialah yang mentakdirkan, Dialah yang menjadikan. Maka tiang bareng pelungguh pelinggih sebagai hamba-Nya, wajiblah kiranya kita mengucapkan Alhamdulillahirabbil alamin, bersyukur kepada Allah, masih pelungguh pelinggih tiang diridhoi, diizinkan oleh Allah untuk masih menghirup udara yang segar niki, walaupun dalam keadaan tiang pelungguh pelinggih beribadah puasa, namun pelungguh pelinggih masih tanugerah side Allah Subhanahu wa Ta'ala berbagai macam kesehatan dan kesempatan. Kedua kali selawat teriring salam terhadap Kanjeng Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tauladan tiang pelungguh pelinggih, panutan tiang pelungguh pelinggih, junjungan tiang pelungguh pelinggih, yaitu seorang hamba Allah yang tiada samanya mulianya, yang namanya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawinan nike silaq teberiuk-riuk nunas syafaat dulu dengan ucapan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan bareng pelungguh pelinggih tergolong umat yang sejati, hamba yang sejati, umat yang berhak diberikan syafaat kelak pada hari kiamat. Masya Allah, berembe kesakit saat kiamat nike. Bahkan mangkin niki doang base Nabi, umatku si beribadah pada malam yang ke-22 nike jaa yaumal qiyamah aminan min kulli ghammin wa hammin. Sai-sai beribadah umatku, ibadah apakah qiyamu Ramadan atau siyamu Ramadan, berpuasa pada bulan suci Ramadan, sembahyang rubil lail, apakah sembahyang hajat dua rakaat ke, atau sembahyang nisfil lail serakaat dua rakaat ke, solat wudu dua rakaat ke, lamun de mele pade belo umur pelungguh pelinggih, silaq pade gawe solat sunat wudu. Senantiasa lakukan solat sunat wudu niki patuan Datuq Arif lain. Araq dengan tebadaq niki leq Kuripan. Umurne waktu nike 130 taun, ye nine. Nggih, anakne wah pade bau bongkok doang, wah. Anak-anakan, ie masih kakak. Jangke telu kali, empat kali tiang ketuan napi amalande. Ye naraq, ye tiang-tiang buta huruf, ye tiang tao ngaji. Ndeq, batu badaq bai tiang, ndeq bebadaq, ndeq naraq tiang buta huruf. Kedue kali tiang dateng jelo Jumat ngaji leq santrene leq derike, ndeqne mele masih bebadaq. Keempat kali niki ngelompak, ndeq, mangkin lamun ndeq mele badaq tiang amalande, tiang nyeraq kedeq ngaji leq tiang petakut. Waalaikumsalam. Ya, bune bebase, aku kan dengan berkhidmat leq Tuan Guru Arif. Masih leq memunggu saq leq derike laeq bangket nike. Penandah nike ie tepu jari tukang pongkaq. Enggaqne pesenne tiang siq Datoq Arif, lamun bi mele belo umur bi, sok bi kenturai. Nene, ate bi lalo meken misalne kentu raine juluq uduq. Sembahyang sunat juluq due rekaat sembahyang sunat uduq. Napi jari ayatne Datoq, nene ketua nene, kuliah kance kulhu. Bace kuliah kance kul. Nah, mangkin setiap de pade kene aiq uduq, napi aranne melet miniq ibu-ibu, leq bale leq gedeng pelinggih. Silaq sekumbe-kumbean ie kanggo. Nike sembahyang sunat wudu. Mare-mare tiang sembahyang sunat wudu ndeq tiang wah lupaq. Basen Datoq Arif laeq saq suruq tiang lamun bi mele belo umur bi, selalu dan selalu kamu. Nah, nikelah pengendikan Datoq Arif laeq, silaq pelungguh pelinggih, lamun tiang ndeq ngene basene saq nine nike. Pertame, deketik piran bude ceritaan kelebihan dengan sembahyang sunat wudu, yang bude kene, ai, mun Tuan Guru Arif, pani lengkulene. Lamun ndeq kusemel kene side. Ya Allah, supir taun umur mangkin tiang niki, ni anakku saq ni, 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 dan selapuqne. Yo bongkok doang, yo belek doang. Berut mangkin niki tiang berumur 130 taun. Astagfirullahalazim, tiang. Balik tiang masih ya, jagi ya kemangkin. Anak tiang ngaji yang beriki mama wah sampun lalo wah masih. Nike, nah, nikilah kelebihan dengan girang wudu, terus sembahyang sunat wudu. Piran jaq de pade kenai, silaq pade wudu, jaq lampaq meken, solat wudu juluq, solat sunat wudu due rekaat pulekaq, keselamatan side leq peken dit rezeki jaq de pete no hantene side turun leq peken nike. Yaq jok bangket, melet de meleq juluq, wudu. Silaq dikenai sembahyang sunat wudu. Nggih, apalagi ite mame. Ndeq tulak repot pete telekung jaq ngeros jaq dateng tanaq. Ngen tekenai mbe taoqte. Bau tesembahyang sunat wudu. Dan niki kelebihan solat sunat wudu basen Almarhumah Datoq Arif laeq, sehingga muridne dengan saq berkhidmat leq ie, jaq mangkin, lamun mangkin jaq sang hampir 35 taunan, wah, 135 taun. Dengan anak-anakanne, wah, pire kali tiang tundang solat jenazah jok deriki-deriki saq. Terus jari usahene leq derike ie gerupuk piaqne. Sepulek ngaji, kalu lueq sinti pesan te gerupuk, gerupuk kalu nike. Gerupuk napi aran, gerupuk beras no. Ie piaqne umai rengiq gerupuk nike. Setiap teketuk ngaji itu kata tebeng nasi beke leq balene. Bahkan semame doang jok santren side ulaqne kadu becak nike tedorong. Ie masih rencaq. Ukuranne jaq lowong doang tengah bangket ie masih kau. Ukuran sehatne, masya Allah. Nah, nike. Mudah-mudahan nah tiang tetep ya sembahyang sunat wudu, mudah-mudahan belo anu tiang. Nggih, belo umur, belo jempang, belo langkah. Side. Alhamdulillah. Jadi silaq bace, sampun bace Fatihah jok Nabi, Bro? Oh, lewat ucapan Al-Fatihah. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siq kedue kali, ane seluruh guru-guru tiang pelungguh pelinggih, berembe siq tetep tiang sebut, guru tiang, Tuan Guru Mustiadi Abahar dan Tuan Guru Iqbal Muhiddin, sedang kurang prima kesehatanne, mudah-mudahan dengan berkat. Dirikan Fatihah. Bismillah. Siq ketelu kalian seluruh papuq baloq te, inaq amaq te. Entah papuq, entah tenaoq nggih. Kadang-kadang baloq te ndeq tetaoq aranne. Sai baloq ku papuq, nah, papuq nu ketua jaq beruq taoq aran amaqne ngono kan, lamun mangkin-mangkin, taoq sai aran, cengong jalan. Nggih. Kan nike. Nggih, sila dengan ucapan Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siq terakhir untuk ragan pelungguh pelinggih tiang, ye jodoh si Rubin adiq tiang niki bawaq tiang Haji Ismail aranne due kali teperarian di rumah sakit. Tiangne sakit nene. Tamaune semendak rumah sakit, araq idapne kawat, tejauq uleq malik. Untuk nike silaq tebace Fatihah untuk diriq tiang pelungguh pelinggih dan kebetulan adiq tiang nike mudah-mudahan disehatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tiang keangkat batuk niki doang niki, ya Allah, kalau tiang batuk. Dengan ucapan Al-Fatihah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma nawwir qabrahum bi nurir rahmati war ridwan. Allahumma subb ala qabrihim sabibar rahmati war ridwan. Wa mun alaihim bi jazibil afwi wal karamati wal ghufran. Allahumma ij'al quburahum raudatan min riyadil jinan, wa la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran. Allahumma anzilir rahmata wan ni'mata wal fadlata wa ridwanaka alaihim wa ala jami'i ahlil qubur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, minal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Allahumma arzuqna sihhata was salamah, wa dawama sihhata was salamah, wa tamama sihhata was salamah, khassatan lana wa li jami'il hadirina wal hadirat, wal ghaibina wal ghaibat, wal muqimina wal muqimat, wal musafirina wal musafirat, fi barrika wa bahrika wa jawwika min ummati sayyidina Muhammadin ajma'in. Rabbana taqabbal hasanatin wa nas'aluka darajatal ula minal jannah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Coba baca di kitab niki, la ilaha illallah. Apa? Nur Udin, Udin. Ani. Terus? ولذا روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال. Sebagaimana diriwayatkan daripada Abu Hurairah, mudah-mudahan Allah meridhai daripadanya, ia berkata, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Telah bersabda Kanjeng Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa bahasa Nabi, apa ngendikan Rasulullah? من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Nah, ini dua hadis niki. Araq kena man soma maraq niki, araq kena man qoma. Man soma nine dit man sami saq mele beribadah maraq atur tiang siq rubin. Tiang pelungguh pelinggih juga berasal dari Nur Muhammad, dari Muhammad. Hakikat yang ingat kepada Allah dalam hati itu adalah Nur Muhammad. Nur Muhammad. Nggih, saq inget di dalam atin teno adalah Nur Muhammad nike. Ye saq ndeqne bau sine dait isiq malaikat. Bahkan dengan hakikat nike memang luar biasa. Nggih, kena mantepne, kena dalemne saan hakikat nike, kena hubunganne dengan nyawe. Bahkan leq sopoq kitab tiang bace, kitab dengan niki wah, kitab dengan tasawuf, kitab dengan hakikat. Tatkala kita di dalam perut ibu kita, di dalam rahim ibu kita, maka namanya nutfah. Napi arti? Ye teman jari masih di dalam tian inaqte. Para sedare-dare ni, di mana araq napi-napi laguq araq di dalamnya adalah sebuah hamba Allah yang namanya nutfah. Maka Allah memberikan kata nutfah nike ruhnya, nyawene, arene nyawe ruh naesati ruh nike. Napi arene? Ruh naesati. Itu juga berasal dari nur. Bayangkan, kita masih kata nutfah, belum jadi mudghah. Nutfah nike setetes, masih setetes air mani yang tidak punya harga. Ndeqne bedoen aji. Silaq mangkin ji Mahmud misalne jaq jual manine. Jual lalem, ndeq kemes lalem. Atau lalem jual side misalne Pak Haji Mahmud, tapi dia lader lalem. Ruang bi marwan. Marwan sai, marwan putri. Kenolah. Lah nike, siq lengente bapak-bapak, umi-umi, asal te nike sesuatu yang sangat jijik, sesuatu yang sangat udut, yang sangat epek, ambune maraq ambun tanggiq betunu. Nu ambune. Nike, masih di dalam kata nutfah doang sudah diberikan oleh Allah nama nyawa kita di dalamnya, namanya nyawa naesati. Apa namanya? Naesati. Lamun siq rubin, napi rentian? Tatkala tiang bareng pelungguh pelinggih, ling dengan hakikat no dapat membedakan di antara hak dan yang batil. Bang ngaji, bang ngaji ndeq, ndeq ngaji, ngaji ndeq, ndeq ngaji, ngaji ndeq. Langsung dia ngaji, maka yang menang itu adalah malaikat. Maka dapat membedakan di antara mana yang lebih baik dengan mana yang tidak baik, maka nur itu bernama akal. Nur no arane akal. Menang wah malaikat. Lamun ngaji ndeq, ndeq ngaji, ndeq te ngaji, kalah wah akal nike. Sai saq bekuase? Nafsu. Goloqne isiq setan. Mudah-mudahan ndaq bait tegoloq siq setan tiang pelungguh pelinggih nggih. Adeq tepimpin siq malaikat terus. Yang diberikan oleh Allah itu dipimpin oleh malaikat. Niki arene. Jadi, nur doang selapuqne maraq nentiang siq rubin. Nah, nike lamun dengan ainan kitab tu masih beruq, ndeq teman merariq ite masih jari aiq mani. Nine araq aiq manine, mame araq aiq manine, belum kata napi aran mudghah, masih nutfah, masih araq air mani. Maka air mani yang hidup di dalam jasad laki-laki dan perempuan, maka itu diberi nama ruhnya oleh Allah dengan nama ruh naisati. Apa namanya? Napi aranne? Bukan itu ruh lain sati. Nah, naisati. Sekuale tetaoq doang, sekuale tetaoq. Nggih, di luar amalan. Sekuale ngeno pun telitine dengan hakikat nike. Tabarakallah. Nah, nike. Yang kedua, tatkala pelungguh pelinggih mangkin setelah terjadi air mani, Pindahlah ite gin jadi mudghah. Jangke jari segumpal darah. Nggih, segumpal darah betemu wah nike, langan te liwati nike, langan leq pipe mas, aneng pancoran mas. Pipe mas, aneng pancoran mas. Nah, lamun wah tame pipe mas no jok pancoran mas, bedait roh nae satino tono. Bekumpul jarine, jari ie mudghah. Napi jarine? Aranne mudghah. Maka kata mudghah ini, ie saq berziarah ke seluruh anggotan pelinggih. Nggih, lamun masih due jelo, telu jelo, setengah bulan, masih prima, masih sehat, masih, bahkan. Nah, lamun nah liwat setengah jam mulai, oh. Dia dengar tak yang kata ngidam tu? Dia nyebut-nyebut. Nggih. Ngucap doang, nggih. Kumbe berani, kumbe menjaga, celuk. Penyerang, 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 penyerang. Ya, ini Imam Nawawi, Imam Rari. Nggih. Jadi paran telekaq jemaah wah dai-dai duit bermana. Ya Allah, ya tetuan, tetuan. Todo, kene-kene todo to air mani nike, kene-kene araq leq dade. Maka air mani yang sudah menjadi mudghah, gen jari isi nike, maka diberikan roh namanya oleh Allah yang berziarah ke seluruh penjuru. Pituq penjuruan utame, otak anune berat, otak. Ite saq nine berat, otak. Bapaq nine berat, otak. Kan? Otak. Ngomel otak sakit. Pesetan. Ndak angen pesetan kan. Ndak, Pak, pesetan. Sengaq side pegawean. Yo. Peset. Popot. Loh, ni. Araq dengan ngidam, ai bebeleng, tak mele mangan. Ai olang no. No, ada dengan ngidam. Macem meleqne. Keselame ndeq meletan ate nonte si seninaq meq jemaq kanak. Petaqan ie. Melet tiang simbur, ne petaqan simbur. Adeq ndaq eloran anak meq. Nggih. No, ape jaq meletanne selame ne bau tejangko. Ndaq bae ndeq beng ie mauq. Maraq araq lain sengkun tiang leq deriki ie melet siq manggi senine. Kelepok taoqne. Mangkin Sulawesi taoqne. Nah, gerung aneng ndeq naraq, carke aneng ndeq naraq, mentaram ndeq naraq. Ndeq araq sekadar sengke, carke ndeq naraq, mentaram ndeq naraq, tulak aneng gerung. Daitne dengan sentul. Paran manggis. Badaq kene seninaq tiang ie ngidam, melekaken manggis, melekaken sentul, kene. Ndeq kene manggis. Oh, ie ngidam, pire taq beli? Enggaqne kepeng kuaq selain rupiah. Pun tesuruq ponggoq, oh, sekarung. Pun ngecok liwat lan riki jok daye, bangket eno nang rurung. Neke jaq lega angen seninaqku. Saq melet dalu kaken manggis. Wah, neng manggis buri jaq sentuh lele gerung. Pun tabe yang istilahnya sekarung. Ponggoq walon tung karung. Kedong tung seninaq de ngidam. Besedekah. Boleh kak. Dateng balik timpak di menih kemun saq mele manggis, manggis lo deket pandak kamu ngaken sekarung ni. Nah, lega, nah, ngan neke jaq bae. Mare-mare buka-buka. Ndeq nie, kak ni, nah, ape ni? Sentuh nak besumpah dengan sentuh. Baru sentuh, badaq di gerong, bae tebiasa sentuh. Tentang makan, inget tu mantap, bisa ente tulen, manggis le. Ya Allah, si cemoh nari sandaq eloran anakne. Nggih. Ya, coba be, sedio kan araq kadang-kadang sampai 2 tahun masih eloran. Ya, mauq no eloran ape, sinaqne lebih terlambat mauq. Oh, 2 tahun nak beli sekarang masih elor, gantungan batu. Ya kan, Kalongan, apa gitu Kalongan kan? Nike, ada sandaqne eloran. Nggih. Ngah belian deraqan eloran. Laguq lamun sama sekali ndeq nah mauq inaqne, ape saq meleqne no mbe sekenon, gagal, kene gagal ke. Jangke jari bei, tokol-tokol, kecek elor. Ya, jarang nanti deh. Tokol-tokol lah, bede bei, bei, bede bei. Terus, sampai elor itu, ya, sangkap no. Ya, jaq, oh, ndeq mauq inaqne lain mauq, kene ngidap inaqne mauq. Keloran ape sama letane, ya. Nggih. Jadi bapak-bapak ni terutama saq bajang-bajang ni, Irfan jemaah. Aten kene teluk sawaq meletan pun seninaqne. Letan teluk sawaq. Apalagi kene teluk jawaq. Mun teluk jawaq ni lueq sini beleq-beleq malik teluk jawaq nu. Nah, lamun ndeq sadu, coba buktian jemaah. Ngidam sini mah baru yo ongkat-ongkat deh semami lain nu. Ye ke bidenger laluq. Nah, jemaah ndeq kete anak sampai 3 tahun wi. Ya, memang urgen akan aku sendiri bitin. Nggih, nike lah. Terus, "Man qama Ramadan, man shoma Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbihi," bahasa Nabi. Sai doang umatku, mim sino, mim mame, nun nike nun nine, amun kene man. Nike, mimne mim mame, nunne nun nine. Sai doang di antare tiang pelungguh pelinggih nine dit mame berdiri beribadah atau berpuasa di siang hari maraq semangkin niki, laguq penoq atinte dengan ketulusan, dengan keikhlasan. Ikhlas telakukan puase niki, ndeq tuah ngerustu-ngerustu, ndeq tuah bejanjam-janjam. Sakene ini kewajiban Allah Taala kudu gemes puase. Araq dengan kene ngeremes siq. Nggih, sampai maraq nike. Nike jaq jelas ente beng ape-ape siq Allah Subhanahu wa Taala. Tulus dan ikhlas telakukan, maka dengan nike akan diberikan imbalan oleh Allah, dosa-dosanya telah diampun oleh Allah. Dose nike napi? Dose nike, bapak-bapak, hasil tepegawean lenge. Hasil pegawean saq lenge nike jari dose. Ilaq misal memaling, ente araq perlu dose nike kan? Araq sendiri dose. Ndeq araq, ini jari copet, jari njapret, jari napi jari gawe. Hatta bezine dengan nike, ndeq kepenggitan. Ndeq kepenggitan dose nike. Nah, laguq eraq no dait hasil zaman nike. Nggih. Nah, aran pahale niki wah ie silaq. Ente sereminan pahale saq tebeng siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Sekali doang delekaq jok deriki, bu mauq de sereminan muan tiang, tiang mauq tiang engat muan pelinggih. Ende jaq terongjoq pahalende langan dunie nike sampai mepet langit Allah. Pahale dengan saq ngaji nike. Mbe te dalem keadaan panas tiang puase, ndeqman pahale puasende, ndeqman pahale de melinggih leq deriki, sambil de teleq muan tiang sama ruan muan kunyil no. Kan? Nike, ende jaq tebeng sereminan. Hatta anana sama, sehingga teronjoq, injak teronjoq pahale no, ndeket leq langit niki pahale niki saq ngaji niki. Ukuran lueqne, ukuran beleqne. Laguq ndeq tebeng serioq ie. Jemaq taoqne kepenggitan pertame, tatkala kita sakratul maut. Tono tat semelotot maraq niki. Inaq, bace inaq, mbe tade joloq kucing kene, inaq. Aku bangket sambil tulung inaq. Inaq. Nggih. Inaq le sakit maut, aku bangket sambil ku mauq. Jangan. Nah, nike, side ndeq telengoq sai-sai. Ape-ape leq tetekenoq ndeq araq telengoq. Cuma itu tele kebagusan coba tegawe doang. Dalam keadaan emos-emosan, dalam keadaan senyum-senyuman, sengaq side sereminan kelebihan saq upah te tunur ni, ye ni. Lekaq bi jok lesen ketujuh ni pahalene. Nelon ke buat 1000 ni pahalene. Coba 50.000 ni pahalene. Lah kedi ni sekarang kan. Lah kedi, kedi ni seseket ni. Kita wah kedung. Wah enggak ada tak bagian te. Ngenolah. Side tebeng siq Allah Taala. Laguq lamun pegawean te belengi doang jari ye kelinggitan, kenjering, kemitoq ie. Tue bulu angkat bulu awakne, saq teleq ruen pegawean saq lengi doang leq dunie niki. Nah, alhamdulillah, mudah-mudahanlah pelungguh pelinggih tiang, agar Allah memberikan kita radar nu jemaah, adeq radar kebagusan doang. Amin, Allahumma, Allahumma amin. Nah, nike. Jadi, mudah-mudahanlah penentang pelungguh nike berasal dari nur, mauq de sereminan langan de lampaq jok masjid sembahyang terawih, mauq de sereminan langan de lampaq jok lesen ketujur ngaji, nike hakikat dari nur, maka itu adalah mate. Jadi nur, nur doang maraq dengan tiang saq matur leq pelungguh siq berut, hakikat langan leq yang ingat kepada Allah, yang mau berzikir, mau ngaji, baca Quran, baca tasbih. Coba de baca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit, wa huwa hayyun daimun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Saq 400 kali leq sembahyang sunat Lailatul Qadar nike, ya Allah. Wah mulai wah kena-kena sahur, sahur. Nih. Ongkat diman malik kena. Nabi subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi sampai 200. Nggih. Ente jaq terusan doang nike sampai tutup. Pas karing diman laguq sampai napi aranne? Diman imsak bime, diman imsak Sembawaq, wah tutuq wah site lakukan ibadah. Allahu Akbar. Nggih, memang ye sulit, ye berat jari dengan bagus nike, bapak-bapak. Nggih, ye sengke. Kurang-kurang site jaq istiqomah jaq lakukan maraq nike. Ya Allah, ya Allah. Ya, dengan hakikat kena, hakikat yang berbuat itu hanya Allah. Semuanya napi jaq pegawean pelungguh pelinggih, itu hakikatnya yang berbuat itu Allah. Namun zahirnya yang berbuat itu adalah yang barang pelungguh manusia. Zahir de lekaq ngaji, saq lekaqan tengaji no adalah Allah. Yang pun hakikatnya perbuatan, semua perbuatan manusia itu adalah Allah. Paham dah, bapak-bapak? Nggih. Niki, selapuq pegawean te niki, saq bagus niki, yang berbuat itu hanya Allah. Itulah hakikat. Tapi pada syariatnya dan zahirnya, yang berbuat itu adalah manusia. Manusia saq berbuat pada zahirnya, tapi pada hakikatnya dan pada batinnya, yang berbuat semua pegawean saq gawe tebilang kelemaq niki adalah yang berbuat itu hanya Allah. Ya pun, tatkala pelungguh bergerak, mulai bergerak wah, napi aranne, di dalam tian inaq niki, ye teparan aran rohne, aranne roh hayati. Ya, roh te aranne roh hayati. Tindoq-tindoq kance bapaq, dapat didakat Tuhan, dapat didakat. Ni jangan lebih duit. Tidak, tidak bahasa Indo. No, no dengan judul no. Betul ya. Nggih. Didik tilas. Nggih, sampai de ngalaq-ngalaq ni pada besar ni. Tokol tindoq-tindoq. Coba disangka deh, ni kada begitu. Kitab kena ngono, Dit. Nggih. Kemudian, kemudian beda beridat, beridat. Bawa. Ke ada ngumbe jadi nilas. Nggih. Iwaq mamamu beng ndeq nilas. No, Jamal piran senine beng ngidam pertame, beng nuah mulai begerak-gerak, wah niki leq dan apa idap kaq? Ni tak idap. Dua ni, dua ni. Bergerak ie, nggih, dan idap. Lamun ahli filsufi, lamun leq kiri tuan begerak, nine wah sino nane. Dan nine lamun lueqan kiri doang bergerak, bergerak. Nah, lamun bergerak leq kanan, mame wah sino. Laguq saq bersalahan doang nike. Dah kadang-kadang saq bergerak leq kiri, ie jari nine, jari mame. Bergerak leq kanan, ie jari nine. Laguq lamun bergerak leq kiri jari mame, ie tolngoq jari. Dalam begerak leq kiri kanan pun jari nine, nanjok. Tadar nanjok, iwanen, pagah, bangil. Nah, kadang ie sekebuk kai inaqne. Karen mule harus mame ngeno lentite. Ya Allah Taala kene parande none jari air mani terus jari mudghah niki yang langsung nine mame, ndeq lamun wah jemaq leq 9 bulan. Kaifa ya Rabb, Allah Taala beketuan, "Adzakarun am unsa?" Panjak de kajine suara dalem tian inaqne wah baruq bulan ni, jaq jari ie mame atau jaq jari nine? Base Allah Taala. Namun kene, "Ya malaikati zakarun." Jaq ku jari dengan mame, toloq anak pelocok. Pelocok. Bedoe gantoq, bedoe buaq. Nggih. Lamun kene unsa, "Ya malaikati," jaq ku jari panjak kuning nine, piaqne buaq kumbli. Loh. Ndeqne sembarangan. Telu petianande. Sekeq Nabi Muhammad, due malaekat. Saq jagaq ndaq negati leq senjak si bapaq lo peos ie. Iya. Kena kata Jawa nganak, dia di Jawa betian. No. Satu, bayi nikah hakikat Muhammad. Nggih, terus yang menjaganya adalah kiri dan kanan malaikat. Adeq ndaq negati leq senjak lawe lepes pes, kepes otak. Nggih, jagaqne, tungkene, si malaikatne. Jadi telu petianan yang kadang-kadang, lelah. Tunda betian lelah lalo. Lamun betian pertame dengan nine no mate doang leq julun. Mungkin ndeq nike. Loh, mame wah cemoh ie mate, mau penyalinan. Nggih, senyum mame-mame ni. Ya, tanine jane, mate doang kepenggitan. Sang kumang anak jawab mate. Demen sama mamaku, malik merari. Oh iya, percaya bengaq, lamun jaq nganak, pas bila pire, betai, bila nganak, dengan anak senine. Makat kaya kami sang ini ada ketik bae petai. Kaya kami semai cepok, kena makan tanja, kata. Ya, ya, gempak, bila patuh yang anak, senine jaq anak doang. Nggih. Dari jamaq tepade ledian. Dolan ribah pondok ini, pade ulih. Balene. Do sekeq nganu ai, ngumbe tene. Seninaq tiang jaq nganak. Ante balik tene. Seninaq tiang jaq nganak. Ante yang jadi papa sejak nganak seninaq memang repot dia berjaya ledian kan. Mun teliwat ni mami kene, mami silaq kene kaki mulai. Laguq berbeda kan. Meong lamun main cepok, ada ribut. Ribut, ya, au, au, au. Lamun nganak sampai empat lima anak, sepi bae. Nah, ribut-ribut. Nih. Sampun sekali ni tokol ti kena jaga, jaga, jaga tokol, jaga anak ngaji. Dateng dengan nike lalo rumah sakit, dateng ngamuk nangis. Ya kembeq parah tepuk site lamun dia. Kembeq nine tiang bapaknya tebetaq. Jaq tebetaq, wah naraq balon ngenjen malam. Jaq kembeq kadang kak, ketunasan naik, mai pecat-pecat. Lalo lebih botol itu. Isi leq jeding no, isi. Pun isi leq jeding. Kebaca. Dendeq. Pegang selawat dulu. Pire senta jaq, anu, ie sampun tetungkem mase ninaq tiang kono lene. Laguq kade dokter ndaq man bedah juluq lalo jok Bapak Musahar juluq semendaq doang. Kade lamun ndeq bau lalo jaq, tan kale nike wah, betaq. Nah, pas bawa lagi kita kena. Ada yang dulu, ada yang tak becat beli berani, tadi beli dulu. Lu, beli mobil. Kadang-kadang ndeq bite serong maraq manuk no, kemitan bite kandik tengaq, bite kandik. Iya. Mele bebecat merariq. Ya, pun Nabi kena isrina sanah baitun ni'mah. Dengan nine pun merariq pun paling bagus waktu umur lebih dari 20 tahun. Sengaq taoq naq lembaran ndeq naraq. Semame dalem usahene, lalo nelekaq ketuk berusahe ndeq mauq kepeng. Tenang, Kak, dakaq ndeq mauq kepeng, si penting ndeq kuat. Laguq lamun ndeq leman umurne tekaq, pasti. Mem, lamun ndeq mauq semame kepeng, sempatane ie, gomeane ie. Ya, pun Nabi kena isrina sanah baitun ni'mah. Berumur lebih dari 20 tahun ke atas, 25 tahun, silakan 30 tahun. Maraq nike. Laguq aran jaq barang tegeang, barang toaq no tegeangan. Anu, anu. Mula beli anu pun, ulaq petaan ye kemaje. Mare-mare dateng tole, Pak Dokter, ku bukaq bebon senine aku juk biene, pone tungklengan leq nike, demen tuleng ini belet beremok. Ha, lalo bebangsel, nyelontak anakne. Malah protes, lontak, ngigel, berani tulak, dokter. Am, ngumbe malik dia. Tiang piaq selawat, tiang lupaq, baru bapak. Selawat ape? Selawat ai nike. Nih, nike selawat bapak. Pire? Dia bedalut lakuan 4 juta, sugul anakne araq satak dia. Bagi due ke mule. La ilah. Dia naraq anu, Pak, burung tebetaq senine tiang. Dia mele inem bae, maraq pelor, pestol. Wai, wai. Dokter dia ngintek, dokter, di mana dia dapat air ini? No, burung tu bapak besar dasar ketujuh. Ya Allah, kuasa Rabbal Alamin dia. Nggih, saran ie mule tumpune, ie mule jaq tebagi siq Allah Taala, ndeq naraq sengke-sengke. Ya Allah, ndeq naraq ape-ape sengke. Coba langsung baca. Zabdatul Waizin. Ada disebutkan di dalam kitab Zabdatul Waizin. Ruwiya anin Nabi alaihi salatu wassalam annahu qala. Diriwayatkan dari Kanjeng Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa beliau itu bersabda, Inna الله تعالى في كل ساعة من رمضان. Setetu-tetune niki make kalimah li taukid, Bapak-bapak, kata inna. Setetu-tetune Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nike pada tiap-tiap saat, tiap detik, tiap menit di bulan suci Ramadan. Terus? تعتق 600 ألف رقبة من النار. Memerdekakan hambanya niki pire, 600.000 daripada isi neraka niki dibebaskan. Bayangkan niki fadilah Ramadan. Niki hadis qudsian, yang mutlak wajib niki. Dengan hadis qudsi niki langsung diterima siq Rasulullah. Langsung Deside Allah langsung di dalam melalui Jibril. Lamun Quran melalui Jibril ya. Quran niki melalui Jibril diterima oleh Kanjeng Baginda Nabi. Lamun hadis qudsi niki, ya langsung Nabi terima dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki, sehingga bayangkan 600.000 setiap bulan Ramadan niki, setiap detik, setiap saat, setiap saat, niki lamun kita saat leq huruf Arab niki sejam. Setiap sejam, coba bayangkan, 12 jam sejelo sekelem kan, kali 600.000 hamba Allah yang ada di dalam neraka itu dimerdekakan. Tebebasan, telepas. Niki fadilah puasa. Nah, mawinan nike, beruq demen bergerak di dalam tian inaq, aran roh te tersebut dengan nama roh hayat. Roh hayati. Napi aranne? Nah, sendeqman bergerak, sewaktu bergerak, ite jari mudghah, wah, jari te, napi aranne? Jari te makhluk, wah, jari te isi. Kemudian setelah linggih bergerak, yang bergerak itu mudghah aranne. Aranne mudghah. Mudghah nike basen ulama hakikat, aranne roh te leq waktu saq bergerak, setelah bergerak lalu kentel itu wah jadi daging, mudghah aran teparan, maka roh yang masuk di tubuh nike aranne roh wahidi. Napi aranne? Beruq pertama aranne roh naisati, kedua roh hai, ketelu roh wahidi. Niki lamun ndeq percaye, ape aran kitabne? Laguq sengke kitab nike. Timaq de jaq pete ndeq bau. Ndeq bau kitab nike. Ie tao disebut nike. Allahu Akbar. Berembe entan pikiran siq ulama hakikat ni, ampun bau side keteng kejarian te sampai terjadi makhluk yang sempurna. Nike, wah jari te sugul dalam tian inaq, araq aran te. Setelah terjadi dengan akil baligh, araq aran te. Setelah terjadi dengan toaq, araq aran te. Setelah temate, araq aran te. Roh te nike ie bedoe aran. Seluruhne. Timaq wah sugul roh nike dalam jasad te, maka jasad yang masuk ke alam kubur, roh yang mau menghadap Allah, araq aran te, ya sisi Allah. Niki lamun ndeq percaye, lamun ndeq bau dindi. Ndeq percaye, Pak Imam? Ya. Niki yang hakikat nyawe. Neke ne jari nyawe, lain jari hadapan Allah, roh aranne. Mangkin nyawe aranne belah tame leq awak te, aranne nyawe. Bapak-bapak, sami jamaah niki pas jam 7, tiang tepanggil jok Depag mangkin. Kelueq tetehne haji ni. Ndeq te maraq dengan umroh lamun tuah. Ente jaq besuntik, besuntik bae selesai wah. Nggih, bapak-bapak tiang, umi-umi tiang, masih lueq roh nike. Tatkale dengeni, tatkale dengeni, insyaallah jemaah temalik lanjutan, niki lebih jam 7, sekediq, sekediq, kadi lebih lalu. Nggih, jemaah lanjutan nggih. Nggih. Nggih, secara detil, secara adeng-adeng tiang becerite leq ragan pelungguh pelinggih agar betul-betul isin kitab niki digali sedalam-dalamnya. Nggih. Niki ie tegali kitab niki. Beruq entah apa, entah anak Irfan. Kalau iya. Nggih, jemaah lanjutan. Entah ru'yah niki. Jadi, bapak-bapak tiang, umi-umi tiang, mohon maaf. Tiang ragan pelungguh kadang siwaq jelo tepade puase. Wah nike mudah-mudahan tepade belo umur te. Adeq tebedait malik kance puase saq akan dateng malik. dan lebih sehat, lebih kuat pelungguh pelinggih tejari siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan maraq Nabi siq beruq, "من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." Sai doang berpuase leq bulan Ramadan ni, uleq kali andang lauq, andang daye pade senyum, ndeq pade nyebeng, ndeq pade ngerumun, ate bersih dan ikhlas melaksanakan puase niki, dosende saq julu teampun siq Allah Taala. Dosende saq akan datang sudah di-cancel oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, ie pun dateng يولد على الفطرة. Jaq sugul leq bulan suci Ramadan niki, ndeq tebedoeang dose tejari isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Amin, Allahumma amin. Ketika silaq tertutup siq doa dulu, mudah-mudahanlah tican berkah isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala, jeragan pelungguh pelinggih tiang. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع أقربائنا وجميع مشايخنا وجميع تلاميذنا وجميع معلمنا وطلباتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار وما قرب إليها من قول أو فعل ونية واعتقاد. اللهم أجرنا من النار يا مجير. اللهم أجرنا من النار يا مجير. اللهم أجرنا من النار يا مجير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.